kube njalo. Ndiphinde ndavuka nelinye endingaqali ukuvuka nalo. Uthethile umnikelanga abantwana basekhaya, sithi mandizokuxinanisa kuni kwakho, esithi indlela aphatha ngayo umntu uyibona kwindlela lo mntu aphatha ngayo abantu. Ukuba bathi abantu bakuxakeka bayokuxakekela kuwe, kodwa ungavumi ukubanceda, ube unako ukubanceda, naye ukwenza njalo kuwe, uthi wakuxakekela kuye angavumi ukunceda. Ngoko ke ukusikelelwa nokuqalekiswa kwakho kusezandleni zakho. Enza okulungileyo, senawe wenzelwe okulungileyo. Indlela owabela abanye ngayo, nawe okwabelwa kwangayo nguThixo. Ndiye ndavuka nelitshoyo. Nkosi.